Katongali ngathorwui ringkaphā salam midalei. Varena lumashanmida ithumli climate la khamathā mimandalei, arui ngathor hi kazing kharola maning, kahamla maning, pingailāk kahaiya, kapi ringphālāk kahaiya ngathor atamnei. Hikathāwui kasui kayākha leisālala, iva Prohowui shimli vāda Proholi khorumra da katā khanaiwui eina khararnao sin matheila zanrāda khaleiya manglā saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Arui ngathor hi, "I am willing" kaji apongli ina teomeikha share sāngai. Aja hi Pentecost Sunday la Pentecost Sunday nei. "I am willing" kaji eina nathumna kathāda matuinikhala da machuklapai, ina iwui theikhui teomeikha share sāga. College li tamda leilaga Kolkata li practical tour wui vang eina leprosy wui hospital li hapta khani ot sāngasaka. Chieina first day khavā chi leprosy wui hospital li khavā atam tharan mi kachungkha chair lila mapamla, floor li pamlaga, mapampaimada, aphei chi hirari wollaga, hirarang sānglaga thāda, pura shuilaga, chili doctor, nurse bingna shuikahaiya aphei ri woda khalei chili forceps eina cotton hirari sanglaga, namzanglaga, chi sāmathālaga, sāmathāmi chi vāyanglaga, ningkakachai hāngpai maleimana, chithang maphazāngaimana. Ningkachai kachangkhat e. Kha mibing chili yangakha lumashanlāka. Natang yarda shaikahai, athumwui deformity here and there yang, phasāla paiya, leprosy na shaikazam mihaida, athumwui azak chi yanglaga lumashanlāka. Mikumo ngasengsenglala, athumli khayang atam tharan lumashanlāka. Ningkachaila ningchailāka, but at the same time, lukhamashanla lumashanlāka. Leprosy hi teomeikha khayang atam tharan, thāda brownish red spot eina haophoka da hānga. Hithālaga hi amaili, khanāli, ithumwui pānglila paiya, khaishanglila pai, kharanglila pai, pheilila paiya, hi spread sāvāmamanlaga, hi aramava hi marar mamanlaga, hina kathākhala jiakha, ahui chi, ana zāmaman, zāmamanlaga nerve katonga chi zāshatkahai atam tharan, athumwuili khangasheila maleiluimana, kha china haksang ngasaklaga tissue katonga chi shaimikahai atam tharan, athumwuili numbness wui type eina leilaga, yang, asāva worting haira, akuna puira, yang. Chieina, hikathābing hi Old Testament li khayang atam tharan Israelnaobingna athum hili saklāk eina khui, kathāda saklāk eina khuikhala jiakha, hibing hiva phasāwui kazāt mang maningla manglāwui kazātla kazākahaibingna. Chieina hikathā mibing hiva fu, hok, kala ningkakachaiya sāyurli pandam sālaga, athumli ngaraichāda treat sālaga khuisai. Leviticus wui 13:45, 46 pākhayang atam tharan, hithāda hānghaida lei. Pharei kakazā mina chonshi kakak ngavaira, kala awui kuisam masekmara. Morchai ato eina tangda kuirunra, kala makathar, makathar da vaora. Kachā chi leilakha eina tangda mipā chi matharchingmara. A hi makatharana kala ramrā kanshokta amang asomra. Ramrā jiakha khu pamda khalei chieina kanshoklaga, ngavei kanshoklaga, amang tambur shim sālaga, kachon shim sālaga, chili amang vāpamra. Old Testament lila yākasakda ningmihai. Chiwuitungli mikumona yarui shimkhurna hakkahai chiwuitungli church wui kathānbingna khi hānglikhala jiakha, athum hiva manglārinlila makathara mibingna. Chieina athumva unworthy, matik machāthukada, athumva Vareli makhorumpaimana, khorumda khalei chi marāzangpaimana, kala masotla mamipaimana da hānga. Chieina khararchan katonga hi pākhayang atam tharan, ithumna New Testament li arui Bible pāmiwui paira, phareikha kazā mi akhali raikhami. Jishuna kaphungwui eina katā chitharan, mi kachungkhana awui hi shura, kala yanglu. Phareikha kazā mi akha rāda, awui mangāli khukti zanglaga hānga, Proho, nana tharngasaka chiakha ili tharngasakshapa. Lord, if you are willing, you can clean me. Nana tharngasaka chiakha, nana tharngasakshapa. Kashuka Vareli seihā sāsa. Reikhamataiya Kasā Varivarā, nava lumashan kathar Varivarāna, nava leishi kathar Varivarāna, nava khipākhalila mashimānkhavai vang eina kaphā yaokahoma kasāda, kala Varivarāwui ngatangkhamiwui ranyei chili kahāng nganāda okathuili tekhamatei kazingram horhailaga, okathuili rālaga, hangchikoda chiko hailaga akhali phākazata lumashan kathar Proho Varivarā chi nana. Nava ningkakachai maleimana. Nava yangkakharing maleimana. Nava katongali leishi. Phareikha kazāpa china, ya Proho, ili lumashanmilu. Nana tharmi kaji nana tharmishapa. If you are willing, you can clean me. Proho nana ngahānkai, I am willing. Arui kashika hi share sākida lei, Manglā Katharana naraoli shichinmida, rāzangkahaiya manglā saikorali nana tharzārik eina matuimida, sokhami mayākhui apong atam sākhavai nana kasomilu da Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Khararchan hi pākhayang atam tharan, Matthew chapter 8 verses 1 to 3 following pākhayang atam tharan, phareikha kazā mipā hiwui eina ithumna apong kachungkhali tamkhui kapai leidalei. Khiwuivang khala jiakha aja ithumla pharei makazā sālala, apong ngatei ngateida phasāwui kazāt kazālaga, manglāwui kazāt kazālaga matailāk eina, ithumla aja sheishulaga, yarui ashangvalila mazangpaimada, mi mangālila mazangpaimada, yang khanukli backslide sāmanlaga leida khaleiya, kharida morei china shirenlaga, ngaphumhaokida leida khaleiya mirinli khalei thāda leida khalei atam tharan, iliva khipākhana maleishimana, iliva khipākhanala mangahānngaimana, iliva Varena tangda malumashanmingaimara da hāngda khalei atam tharan, Jishu Khristana, I am willing. Iva leishi, iva raimingaiya, iva tharmingai da hāngdalei. Kha phareikha kazāpa hila, khararchan hi pākhayang atam tharan, ana kharai khavān samphanga, kha kharai khavān masamphangranglakha ana khi sākhala jiakha khararchan hi pākhayang atam tharan, awuili shitkasang leidalei de. Faith, shitkasang leidalei. Khiwui shitkasang khala jiakha Jishu Khrista hi Varivarāwui naomayaralāka. Ali chihāmakha, ali chanrākha, ana raimi kashapwui pangshap awuili leidalei kaji hi a shitsanga. Chieina ana shitkasang hiya khikhala jiakha, mipā chiwuili chihānkapai, mipā chili trustworthy maleiakha, mashitsangpaimana. Ina mili shitsang phāphālaga ana ili betray sāpai. Chieina shitkasang hi khipāli hairakhala jiakha, raimishapa, ngachonmishapa, khangkhuimishapa mipā chili ithum shitkasang lei. Ya? Naongarābingna avāvali shitkasang lei. Avāvawui khangazan khavāt kayākha leilapai, kha naongarāwui mikyanli avāva ngarā, ava ngarābing hi superhero na. Ai, athum masāshapa, ishāvā, ishāvava sāshapa kaji athumwui blind faith lei. Chieina mipā hina Jishu Khristali shitkasang leida, shitsanglāk eina, ningtonglāk eina, ana Jishu Khristali chanrai. Kakhaneli, desire, kakahao. Awui khanang kazāda khalei hi a raingaiya, a tharmathengkhuingaiya. Mipā hi leprosy kazāhaoda, Bible li hāngkahai thāda, hikathā miva society li mangarumpaimana. Shimkhurli mangarumpaimana. Aliva kasham shokhailaga, khalungli maningla, ayarli shokpamlaga, aliva sāyur vāyur thāda, fok thāda treat sālaga, yang, treat sāki kajina. Chieina, hiwui khangashei, hiwui kachot, hāngkhavai maleimana. Khiwuivang khala jiakha, mikumowui eina alienate sākahai mang maningla, Varivarāwui khorumshim eina pāngmonbingnala, pāngmon khareibingnala, hikathā miyurbing hiva makathara miyur ngasāhaokida khorumshimli marāpaimana. Ava Varivarāli masot kachikatla mamasot chikatpaimana. Aliva, da hakshok haokida, phasārin mang maningla, manglārinla hakshok haokida, hiwui khangashei kachot ningai khama, athum hāngkhavai maleimana. Leprosy hiva hāngkahai thāda, hiwui aku hina maron maron shai thāda, shai phasā hi shaida leihaokida, phasā hi Varivarāna semmikahaiya phasā hi waste sāmamānda leihaokida, khangashei, kachot, hokhamahā, ringkashi, katonga thāda hili zangkahaina. Moreinala ithumli kashai atam tharan, moreili ithumna ngavamda, moreina ithumli khamakei atam tharan, firstly va ringphāi, matheimana. Kha maron maron, morei china ithumli ngakhunta mang, ngakhunta mang kaji atam tharan, chiwui khangashei, chiwui hokhamahā, chiwui ningai khama, chiwui malung kharing, chiwui ning kakatat, ithum hāngkhavai maleimana. Chiwui vang eina, arui kakazā mipā hina, ya, raikhangai chong, yarui ashangvali, ngasotnaoli, shimkhurli zanglaga, ya, Varivarāwui shimli, khorumshimli kālaga, Varivarāli masot chikatngai chong, da awuili kakahao chi haklāk eina leikahai vang eina, ana Jishu Khristali chānvai, Jishu Khristali chānvai. Kala ithumbing hila moreina thāda narkahai atam tharan, ithumla Varivarāli chikathāwui kakahao leida zangkharā atam tharan, hi Varivarāna ngaraida khalei, Varivarāna sāngaimeikap kaji, khiwuivang khala jiakha thang hāngkahai seihā sākahai thāda, ava muzatda khaleibing, ava moreili tāzangkahaibing, ngashei chotda amang khangathum akali ngahuida khaleibing chili khavaknao sāmikhavai, khāngkhuimikhavai, ava phāzatda khaleina. Chieina mipā hina chānkharāwui vang eina Varivarāwui lukhamashan chi ana samphanga, Jishu Khristawui lukhamashan ana samphanga. Ithumla Varivarāwui lukhamashan chi samphanga jiakha, mipā hiwui thāda shitkasang leiphalungra. Kala ithum kakahao leilaga, ya, raingaiya chong, iwui morei phungda khalei mirin hina Varivarāli ning ngateilaga, ila mithar akha sātokthuingai chong kajiwui kakahao, morei chili ning ngachailaga, moreili ngavamlaga rāpa maningla, kha 350 degree turn sālaga, Varivarāli chānkharā hi Varivarāna ningchānga. Morei aruiya leprosy kakazāpa hina kathā khala jiakha Leviticus 13 wui 45, 46 li pākhayang atam tharan, athang hāngkahai thāda ava society wui eina ngavei kānshoklaga, ramrā, ya, tambur shim sākhuilaga, chonshim sākhuilaga, ava chili pamki kajina da hānga. Kha Jishuwui, aniwui khararchanli pākhayang atam tharan, ava chili mapamla, ava shongfali rāda leida. Chieina ava society na, church na, Vareshiwui kathānbingna chi atamli tāmikahaiya shiyan chikan chi katonga mamayonla, ava sākhailaga ava chānrāda leida. Khangashei china, hokhamahā china, ningai khama china singyuihaokida, ai raingasakphalungra, raimiphalungkhavai i, Jishu Khristawui maramli shālaga, ava raikhamiyana, lumashan kathāna kaji maram katonga shālaga, leida khaleiya conventional rules katonga chi phainai sāhailaga, ava yarui ashangvali rāda lei. Ina thāda hi imagine kasā atam tharan, mibingna rikrik yangda leira. Kala kaikhana vaoda leira. Kaikhana yamda leira. Khiwuivang khala jiakha phasā shuida leida khaleiya mibing chili, athang hāngula, aja khi mayangngai thāmana, nganamshilāka. Athumli first time khavā atam tharanva maphasāpaimana. Ya? Chieina, ava makathar, makathar, makatharda vaolaga zatki kajipa chi, chila katonga raidailaga, yarui ashangvali mazangpaimana kajila raidailaga, ava Jishu Khristawuili chānrālaga, rākhukti zanglaga, ava Jishuli rāpoda leida. Chieina hina khi chitheikhala jiakha awui raikhangai. Rule katonga chi phainai sāhailaga, raikhangaipa china singyuihaida, ava hithāda chānrāda lei. Kakathuma point li, humility. Chang, tākhuikahai. Ana rālaga, "Hey, Jishu, ili khisāda kazang ngasakla, khipāwui morei khala?" Mangahānmana. Kala ana, "Hey, Jishu, nana raimiakha i nawui thishurra," condition la maparmana. Kala, "Cho, Jishu raimihaolu cho, i maringphādara," negotiate la masāmana. Ana Jishuli condition maparmana. Kha Jishuli rālaga, rākhukti zanga. Khukti kazang hiva humility, humbleness na. Nana khayā makashi chili na humble masāmana. Chang, khuikhangkalaga na khi kasā. Kha nana khayākashibing chili tākhui eina, awui mangāli, awui presence li kavā atam tharan, na humble sālāk eina vāi. Rākhukti zangda khalei position hina khi chitheikhala jiakha, awui ningli, ya, raimishap Akhavāwui mangāli i khida i morei kaphungana. Iva kazāda khaleiya, leprosy kazāda khaleiya mina. Chieina iva ningkakachaiya mina. Ya, thālala chongda, ya, Jishuna ili malumashanmingaini khala chong, Jishuna ili maraimingaini khala chong, Jishuna ili matharmingaini khala chongda, awui ningli kakazā leiakha, Jishu hiva sāshapana kaji athei. Kha awui ningli akha ningkazāda khalei pava, iwui ningkakachaiya condition katonga hi yanglaga, mibingna yamda khalei atamli, Jishuna ili kathāda welcome sāni khala chong, ili accept masāni khala chong, maraimingaini khala chong kaji hi awui ningli haklāk eina zanglaga, a hi rāda lei. Chieina, Jishuli kharā atam tharan, ithum condition maleila ithum rāra. Jishuli chang kharā atam tharan, ithum khamasai eina lapai. Ithumli Jishu Khristana, "Come as you are." Na china thāda rālu. Chang, tharkhui phulaga rāki machilu. Iwuili rālu, ina tharmika. "Come as you are." Jishu Khristana hāngda khalei chang. Chieina mipā hinala, chithāda Jishu Khristawuili chanrālāka. Awui thuikhanam saikora chi, a mitai phuka, o hi hi machimana. Kha nganamshirut kahai china Jishu Khristali zanrai. Law wui requirement athishurda, athum yarui ashangvali kazang atam tharan mazangpaimana. Kali kasāda athumna, hithāda cross kasā atam tharan, leisālala feet 6. Chang, feet 6 distance haiphalungra. Miwui ngalemli mangnaida marāpaimana kaji athumwui law hithāda leisai. Kha katonga chi rālaga, ana chanrālāka. Chanrālāka. Chieina awui ningli kakazā pava, raimishapa chi Jishu Khrista lāka, kha maraimingaini khala chong kajiwui, willing masāni khala chong kajiwui ningkakharik haklāk eina lei. Khamate point li 41, 42 pākhayang atam tharan, khi hāngkhala jiakha, Jesus is full of compassion. Jishu Khrista hiva lukhamashanna pemda khaleiya Proho Jishu Khrista lāka. Jishu Khristawui asak avāt hi ithumna Bible li pākhayang atam tharan, ana kaphungtonli paokaphā hāshoklaga, mibing chili ngashāngkhayang atam tharan, yaokahoma mathāda maleimada chayang eina leida khalei. Ramfuna sāyur kateina shaithuihaoki kaja, chang, thāda yaobing chi ana ngashānyanglaga, yaokahomana lukhamashan thāda, mibing saikorali ngashānyanglaga, Jesus was moved with compassion. Lumashan haowa da hānga chang. Matthew 9 wui 36 li pākha nathumna samphangra. Matthew 20 wui 34 lila pākhayang atam tharan, Jericho wui cross, shongfa chi cross kasā atam tharan, Palm Sunday li kazang khavai achonthang ina lecture sāhaira. Chili aruiwui kakazā amik khangapeo khani leisāda, Jishuna kaji eina, ya Jishu raimilu, Varivarāwui naomayara, raimilu da panglāk eina kavao eina Jishu Khristana nganinglaga, anili rālu da holaga raikhamiwui khararchan. Jishu Khristana lumashanhaida raikhami khararchan ithumna samphanga. Luke chapter 7 wui 13 pākhayang atam tharan, Nain kaho khu chili rameinao akhawui naomayara thihaida, akhamang kaji thihaida, chapsāsui eina zatkasā chi theilaga, Jesus was moved with compassion. Lumashan haoda, nao chili vālaga okko chili ana masāzui. Sākazā atam tharan ngavut zatda khaleibing china khamhaowa. Kakham atam tharan nao chili ngakarthui khavai kasolaga nao chi ringshok haowa. Jishu Khristana lukhamashanwui Khararchan ithum thāda kachungkha samphanga. Aruila phareika kazāpaina, ya Jishu, na ili malumashanmingai nikhala chang da khangakao atam tharan, Jishu Khristana awui lukhamashan phongshoka. Mark wui version li pākhayang atam tharan, Jesus was moved with compassion. Jesus reached out his hand and touched him. Jishu Khristana maraimingai nikhala chang kaji atam tharan, Jishu Khristana ngasāmei, kala phareika kazāpa chili mina yamda khalei atam tharan, ana awui apāng ranshoklaga, katingshoklaga sāzai. Chieina Jishuna khi hāngkhala jiakha, Jishuna lumashanhaida, apāng katingvai kala sāzida, ina phaningmilākra, tharchao haolu da hānga. Mipā hina khangahān chi, lairik li pākhayang atam tharan, khikhala jiakha, raimilu da mapomda leida. Chang, heal mashichinmada lei. Kha clean, clean. Chang, tharmilu. Ili tharmilu. Khiwuivang tharmilu jihao? Tharkhami hili, raikhami eina tharkhami hi ngateida lei. Raikhami, raikhamina kha tharkhami hiva, pa hiva, ali mibingna hakda khalei chiwui einala. Chang, khiwuivang hakhao? A kazāhaoda. Ali khorumshimlila mazangngasakmana, khiwuivang a pharei kazāhaoda. A khamakhao, morei kaphunga, chang athumwui miktāli, phasā manglā khamakhao sāhaoda, chiwuivang eina Jishu Khristali raimilu kaji atam tharan, ili raimilu, heal sāmilu da mangakaomana, kha ili clean sāmilu, tharmathengmilu, chang, ili kazāt hiwui eina tharmathengmilu, manglāwui, chang, raida kahaiya, chang, nothā kahaiya thāda, ili leida khalei katonga hiwui einala tharmida, ili accept kasāmilu. Chang, khararchan hi pākhayang atam tharan leishilāka. Jishu Khristana awui pāng ranshoklaga sāzimida raimi. Jishu Khristava, "I am willing." Iva raimingaiya, iva chiwuivang kharāna. Nazarethwui manifesto li, ina kharā hiva shimānda khaleiya, muzatda khaleiya, chapngachāda khaleiya, kala iliva ngahānngai mi maleimana, iliva ngasongai mi maleimana kajibingli identify sākhavai, chang, ringrumkhavai vang eina iva kharāna da Jishu Khristana awui manifesto li kahāng thāda, mirin hi thāda ringa. Ava raimingai vang eina, chang, kazingram horhailaga okathuili kharāna. Kala chi raimingai vang eina hikathāwui kakhanang kachot, phareika kazālapaiya, mik khangapeolapaiya, shei kashulapaiya, ashee khangayulapaiya, kathilapaiya, aram ithumwui thotli apong ngatei ngateida khangashei kachot, katonga hi raimikhavai vang eina, Jishu Khristana katonga hi machukvāserlaga, Calvary krush tungli thikhami atam tharan, ana katonga hi romkhuilaga, ana krush tungli, ana thikhamina. Chieina, ana lastly, "It is finished," kajiva ngatangmihaira. Leiman runmihaira. Chān kharā saikora ina mahorhaimara. Chang, ina khipākhalila manothaihaimara kaji hi awui tuingashitna. Chiwui vang eina, Jishu Khristana ali sākazā chi khayang atam tharan, Jishu Khristala risk tarākha khuida lei. Khiwuivang, leprosy hi mankapaiya, toilāk eina mankapaiya kazāta maningmana da hānga. Thāda sākazā, awui makazā part liva khikha mathāmana da hānga. Kha sākakazā part li sāzākhava chili khamana da hānga. Kala ana sāzāda khalei hi, ava makathara, unclean yaokada, pāngmon khareinala ava makatharana declare sāhaokada, Jishu Khristana ali sākazā atam tharan ala makathara ngasāki kajina. Kha risk katonga hi khuilaga ana sāzāda tharkhami katonga khayang atam tharan, Jishu Khristana phasāmang maningla, manglārinwui kazāt chila ali raimi. Ali restore sāmi. Khorumshimli ali mazangkhangasak chila, ali rāzangpaikhavai, phasā raikhami eina ngasoda, manglārinlila sakrumkhavai, Varivarali zangda Varivarali masotmikhavai, khorumkhavai khamongla Jishu Khristana shomi. Sāzākhami atam tharan Mark wuili thāda record sāhaida lei, "Immediately the leprosy left him and he was cured." Jishu Khristana sākazā khareolaga kazāt chi raihaowa, phāhaowa, tharmihaowa. Chieina, khararchan hi pākhayang atam tharan ithumli kachungkha phaningkhui ngasaka, ithumwui context li relate kasā atam tharan, ithumwui ngachaili, kala ngasotnao kaikhana ila zangda atam akhali khi phaningkhala jiakha, ya, Iliva Varivarana maleishimana. Iliva Varivarana mangahānngaimara. Varivarawui kahāng makhanganā. Varivara i masāluimara, ili lumashanmihaolu. I morei pheomila ning ngatei, Varivarana lumashanda pheomi. Vāsālui, vāsālui, yang mikumowui mirin hi, vākongluilui, mavālu, vālui, masālu, sālui. Chieina ya, iva morei chungna sāhaokada, morei chungna phunghaokada, iliva Varivaranala maleishimara. Ara Varivarali ning ngateilala Varivarali vāzakla mayangngaimara da, ithum khalatta self-defeatism spirit cultivate sālaga, ithum sideline sākahai, khanuk thuikahai, ithum makhalei maningmana. Yang, ithum khalatta self-pity sālaga. Ina khararchan Old Testament wui eina akha hāngga, Manasseh kaho mipā hi Old Testament li prodigal son da hoi. Awungana, Israelwui awungana. A hi Hezekiahwui naomayarana. Hezekiah hi ithumna Second King 18:5 li pākhayang atam tharan, Israelwui, Judahwui awunga ngachaili, Varivarali shitsangkhameiya awunga Hezekiah kathā maleimana da hānga. Hezekiahna awungawui ngachaili Judah shangwui eina Varivarali shitsangmeikap kaji hi Hezekiahna. Awui naomayara hi Manassehna. Chieina ithumwui, logically speaking, Varivarali katheiya ava avā sāhaokada nao hili Varivarawui kathei khangacheechangli rarsangda nganaokada leira kaji hi ithumwui phapli kenli phaptāngasaka. Kha, avāva thikahai atam tharan, naomayara hi zingkum 12 leisāya, Manasseh hi. Wungpamkhong kakakhui hi zingkum 12li kakhui da hānga. Chieina, ana wungpamkhong kakakhui atam tharan, nao hina Varivarawui miktāli ningkachaimeikap kaja otbing chi sāi. Varivarana masālu kaji ot katonga ana sāi. Yang, chieina khararchanli khayang atam tharan, Manassehwui mirin hi ningkachailāka. Yang, khiwuivang khala jiakha, ithumna Bible li pākhayang atam tharan, awungana, ashāvāna, meomali khorum kasābing katonga hi sākhailaga, yang, ana Varivarawui hanphut sākaka, ana sākhaiserluihaowa. Kala ana Varivarawui mangāli khi ot meisākhala jiakha, ningkachai ot khi meisākhala jiakha, Prohowui mikyanli makaphā ot chi ana sāi. Kaja avāva Hezekiahna pheitāmikahai kachichi pam ana sākāluishita, meoma khorumkhavai ana sākāluishita, Baal li khorumkhavai hanphut sākāya, ana Asherahbingli sākhui, kala kazingramli khalei zimik kazang sirali khorumda otram ngathuiya. Varivarali maningla, kha awui themsakbingli, Jerusalemli iwui ming mashimānda leira da Prohona hāngkahai apam Prohowui shimli hanphut sākāya. Varivarali khorumkhavai hanphut maningla, meomali khorumkhavai hanphut ana sākāya. Kala Hinnomwui naomayarawui leiwukli, anaomayarali chikatta sacrifice sāi. Meomali anaomayara eina tangda ana sacrifice sāi da. Khanong khayang, hāngkhamaran, laiva kashon, kazei kazang, manglāli khangasan hikathā ot sāi da. Chieina Varivarana ningkachaimeikap kaja otbing hi ana sāi. Chieina Old Testament wui prodigal son da ali mingthon hi mi. Varivarana hānga, shimānra kho. Yahwehli makhorumla kateili khorumakha, nawui wungram shimānra kho, Varivarana marān Jehovah da hānga. Thao masāmana. Mibing china thao masāmana. Varivarana Assyriawui awunga raimibing chihorālaga, rai rāda ngasaka, tukchupkhuilaga, mari kanghuisanglaga, Babylonli, raopamli ngaihaowa. Chitharan atamli, avāva Hezekiahna hāngkahaiya, kharinga Proho Varivarawui maramli tamchitheikahai katonga chi ana phaningunga. Kakhanang, kachot, ringkashi, jaruwui mirinli, hokhamahāwui mirinli, ningai khamahāwui mirinli, ana Yahwehli phaningunga. Phaningungda kathuka wuklung eina Varivarali ningkhangatei atam tharan, Varivarana ali lumashanmida, awui wungram restore sāmiluishita kaji ithumna kapā samphanga. Varivara hiva lumashan kathā Varivarana. Prodigal son, Manassehli eina tangda, Varivarali chiyākha maishi ngasakda khaleiya, chipatda khaleiya, theitheilaga Varivarali ngasungda challenge sāda khalei mipā chieina tangda, Varivarana ningkhangatei atam tharan khuisangmida leiakha, kazipda khalei ithum sotnaobing, ithumwui morei haknā kahai maleimana. Varivarali ithumwui morei haknā kahai maleimana. Awui lukhamashan china ithumwui moreili hakmei. Varivarana ithumli chanrā ngasakngai, ning teolaga ithumli khanuk mashunthung ungngasakngaimana. Makaphā chipi china ithumli khi sangla, khi hāngla jiakha, nava morei kaphungana. Nawui morei, nava apam chilila chithāda sā, chilila, chilila. Nava mina mayangkhangaiya, mina masākapaiya, yang masāphalungki kaja ot, nava chila chila sāserlaga, kathāda nana Varivarawui church li, nana kathāda Varivarali otram ngathārakhala? Ithumli Varivarana khanukli thāda kahāng eina, maichong, iva morei kaphungana da, ina kathāda yarui shimli zangura, yarui ashangvali zangura, kathāda i otram ngathāzali, kathāda mangā khaningura da, na khalatta ning teokhuilaga backslide sāhaowa. Hi chipiwui asak kavāt sāra. Chipina ithumli kakapi katui ithumli matui. Achon tangla hānghaira, Edenli chipi appear sākhaleolaga ava kakapik eina haophoka. Ava kakapikawui avāvana. Chieina, kha Bible na khi hāngla jiakha, nawui morei hungshihailala, ina vat thāda chārngasakra. Ning mateolu, ili khipāna leishinikhala da na ning mongda khalei, ning mamonglu. Pharai kakazā mipā china, ya, nana raimi kajiakha, na maraimingaini khala chang da, ning kazāda kharā chi, chithāda, chang, ning khamong masālu. Iva raimingaiya, I am willing. Iva raimi kada phāzatda khaleina. Chieina, na rālu. Iwuili rālu, come as you are. Ithumna Just As I Am kaji laa hi Billy Graham wui crusade li, ana matuiki kaji matuihailaga arma altar call kasā atam tharan, George Beverly Shea na kharok puiting eina Just As I Am laa kasā atam tharan, mi kachungkhawui khalungli Varivarawui manglāna matuimida, kachungkha Varivarali kathei samphanga. Just as I am, khikha maleila, I come to thee, ina nawuili rai kaji laa hi Charlotte Elliott kaja shanaowui mirin eina laa hi kharāna. Shanao mipā hi disable sāi. Ithumna handicap da hānga kha, arui okathuina reikasang alungli handicap hi tui khamathā maningmana, hikathā hi sensitive sāhaoda hi mashichinmana, chieina disable. A hi disable jiakha mapung makaphā chang, awuili shikashu leida khaleiya shanaona. Chieina Varivarali murmur sāchinga, Varivarali khiwui vang eina da semmikhala, khiwui vang eina ngasotnaowuili mazangpaima, nawuili maleishimana, hi, hi, hi sāi. Thangkha awui shimli doctor, Varivarawui rao akha Doctor Malan hoda, a hi yaothuirai. Kala ana Varivarawui tui share sālaga, ana Charlotte Elliott hili thāda hānga, na Jishuwuili rālu. Yang, Jishuli khuisanglu, Jishuwuili rālu, Jishuna lumashanmira. Nawui complain leida khalei, nawui wuklungli murmur sāda khalei, grudging sāda khalei katonga chi, nawui maringkaphā katonga chi Jishu Khristawuili khuirālu, ana lumashanmira da hānga. Chieina Charlotte Elliott hina malung vāthaoda, ina kathāda disable kasā eina, mapung makaphā eina, kathāda Jishuwuili ina kathāda rārakhala? Awuili maleishimana, awuili mangahānngaimana, chiwui vang eina ili thāda semmi maningla, iva mapung maphāla kathāda awuili rāpairakhala da kahāng atam tharan, arui doctor pa china, raowui raopa hina ali khi hāngkhala jiakha, come as you are. Na chi, na thāda rālu. Nawui khangashei kachot, nawui disable phasā chi khuiphunglaga, come as you are. Ava nali ngaraida lei da kahāng atam tharan, ana accept masāmana. Kha ngayāshong chi shimli unglaga, ana chi ungkhamachuk atam tharan, Varivarawui manglāna ali matuimida, ana soso chaplaga, ana Jishu Khristali khuikasang samphanga. Kala ana ngayāshong chi ana Varivarawui manglāna kasatmida, ana laa compose sāi, Just as I am, I come to thee. Khikha maleila, ina nawuili rai. Nawui ashee iwui vang shok, kala ili nana hoda, chieina rāli ishāmeida, Naongalāva china laa hi pen down sālaga, aja sheikashi mipā chiwui mirin eina Varivarawui naongarā, muzatda khalei kachungkhali, huikhami alungli yaoshim ungzangngasakda khalei hi, Varivarana iwui khangazan khavāt deformity kayākha leisālala, iwuili kakhanang kachot, ringkashi, jaru katāwui mirin, ningai khamawui mirin kachungkha leisālala, leprosy thāda, phasārinli leprosy kazāna, manglārinwui leprosy kazāda, chikathāwui kachungkha leisālala, Varivarana rāngasakngai. Ina nana phaninglapai, iliva khipāna ngahānngaira khala, kha Jishuna hānga, "I am willing." Iva ngahānngai. Ili khipāna accept sāra khala da nana question sālapai, kha Jishu Khristana hāngda lei, "I will accept you." Iva nali accept sāra. Iva willing sāya. Iva nali ngaraida lei, "Come as you are." Arui ngathor rāzangda khalei ithumwui ngachaili, Varivarali khorumrada kharāna, kharāda khalei ngachaili ina shitsanga. Kachikathāva moreina shiren haoda, khangathum akali kharitda krush phungda leihaoda, mamathānrarmada, Varivarali seihā sālala mapung maphārarmada, masot laa sālala mapung maphārarmada, ot kharit phunglaga, "Ya Varivara, nawuili rālākra," da chanrāda khaleiya manglā arui ngathor zangleira da shitsanga. Seihā sāngarumngai. Ithum kashuka mik ngamisa. Hāngkahai saikorawui phaningunglaga, arui ngathor ithumwui ngachailila leprosy kakazāpa china kakhanang kachot, jaru, maikashiwui mirinli ringda, "Ya Varivara, i chotnā haira, i maishinā haira. Ya Kasā Akhava Varivara, ili katharmilusa, ili khalumashanmilusa," da Varivarali zangkharā thāda, Jishu Khristali zangkharā thāda, arui ngathorla chikathāwui kakhanang krush phungda, kharitda krush phungda, Varivarali zangkharā, Varivarawui naongarā zanglākda leira da shitsanga. Ina kashuna kasā sāga, Varivarawui manglāna nathumli matuimida, nawui khangathum akali nana ngashaida khalei, nana phungda khalei ot kharit ngavā katā ngathor phung atam sākhavai, Varivarana nali minister sāmiranu. Ina kashuna kasā sāga. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, leprosy kakazā mipā china ningai mānā haoda, mikumo kasāda rāokthuilaga ali fuhok thāda treat kasāwui ningai khamā, family na shimkhurna ali mai ngareithui kahai, society na ali hak kahai, even church na tangda Proho ali makatharanei da kasham kahaiwui ningai khamā. Shimkhurna hakhai sālala, society na hakhai sālala, ya Varivaraliva khorumngai chongda rāsālala, church li eina tangda kasham shokhailaga, chithāda ngareng kahaiya mirinli okathuiya pharai kakazāpa china ningai khamā chi alungli, malung kharung chi alungli, jaruwui mirin ringda khalei chi alungli, ya Varivara, Varivarawui naomayara Jishu Khrista hiva raimishapa Proho Varivara lāka, ali polākra, ali chanrālākra da conventional rules saikora lay down sākahai phainai sāhailaga, ana Jishu Khristawuili rālaga ngakhumzanglaga, ya Jishu, ili khalumashanmilu, ili katharmilu da seihā kasā Proho nana shāmilāka. Arui ngathorla phasāli khangashei kachot leida khalei vang eina, kala matailāk eina manglāli leprosy thāda kazāda khalei vang eina, ya, yarui ashangvali zangsālala, khangathum akali kharitda krush phungda mamathānkharar nawui naongarā kayākhala zangsāpai. Arui athumwui vang seihā sāmida lei. Proho, nawui lumashan khami rāshungmilu. Nana kahāng, pharai kakazāli nana kahāng, iva ngahānngaiya, iva raimingaiya da kahāng thāda, arui ngathorla nana hāngda lei. Chanrāda khaleiya manglā saikorali nana hāngda lei. Nawui kharāya nawui yāpāng chi kating shokmilaga, arui ngathor kharitda krush phungda rāzangda khaleiya manglā saikorali nawui kharāya nawui yāpāng china Proho nana sāzamida, nawui lukhamashan, nawui kharai khavān, nawui tharkhami chi rāshungmi khavai, nawui yaokahoma eina pāng khangada seihā sāmida lei. Prohowui lumashan khami, Prohowui raikhami mayākakhuiya pung atam sāda, nawui church eina ringkaphā khamathān eina pheikashok pai khavai, Varivara nawui Manglā Kathara china minister sāmiserlu. Nawui Manglā Kathara china manglā saikora wuklung yaovāmida, Proho nana minister sāmiserlu. Khanangkhuida khalei manglā saikorali nawui lukhamashan, nawui raikhami mayākhuiya pung atam sāngasakmilu. Jishu Khrista nawui ming singda sokhami kapona. Amen. Amen.